kwako Tate Kalunga. Egalikano ly'Omuwa eshupi lyo olina oonkondo. Olyo limwe lya tseyika nawa nohali endululwa olundji kaakriste. Egalikano ly'Omuwa okwali lya gandjwa kaalongwa ku Jesus kondundu. Owahala okugalikana egalikano ly'Omuwa pamwe nangaye? Tate yetu ngu uli megulu, edhina lyoye nalyapulwe, oshilongo shoye nasiye, ehalo lyoye nalibwanithwe kombanda yevi ngaashi kamegulu. Tupa nena oshishima shesiku kehe, ngoye udhimepo eendjo dhetu ngaashi kaatudhimipo dhaamboka taya yono kutse. Ino tufala mehongololo, aawe tuhupitha muuwinayi, oshoka oshilongo oshoye, oonkondo dhoye, nesimano lyoye, alushe sigo alushe. Amen. Jesus